Watch out! Form up on me. Form up on me. I'm hit! Help! I'm hit! Help! Watch out! ありがとう。 Revive him. He want to die, Miss Coyote. He allowed me to die. Self revive me. Watch out! Watch out! Watch out! I need consumables. Help! Thank you.